Kita masuk bahwa iyatu diasengnge uleng Ramalang, salah satu keistimewaannya adalah malam diturunkan Al-Quran. Ada namanya Nuzulul Al-Quran. Aga diasengnge nuzul? Nuzul itu dari bahasa Arab, maknanya adalah turun, nonno. Al-Quran, aga diasengnge Al-Quran? Saya kutip dari bacaan salah satu buku yang ditulis oleh Profesor Doktor Manna Khalil Qattan dalam kitabnya itu Mabahis fi Ulumil Quran. Makkeda to panritata koro kitta ero, Al-Quran huwa kitabullah al-munazzalu ala Muhammad biwasitati Jibril al-muta'abbadu bi tilawati al-maftuh bi suratil Fatihah wal makhtum bi suratin Nas. Jadi, yasengnge Akorang iyanaritu kitabullah, warekkadana Puangnge, kittana Puangnge. Jadi, kita tidak perlu ragu lagi. Ya, wettukku. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sianu bawa 50, dodo. Ya. Jadi, kita ulangi sampai dua kali. Yang menjawab salam dan yang paling keras, paddiolo matu tama suruga. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Masya Allah. Ko yangkalingai pappebalinna barasalekku, insya Allah tama manengi matu di suruga. Amin. Amin. Ya. Ibu, Ibu, mau masuk surga, Ibu? Iya, jadi syaratnya kalau mau masuk surga, yang paling utama adalah harus mati dulu. Insya Allah, yang menjawab salam saya tadi, tama manengi suruga. Tapi, namoni maga carata mali barasalekku, tette matoki tama suruga, nekiya narekko puraki de tu massumpajang loro na karena botting, tetteki yolo dipalu-palui, nappa tama di suruga. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadan syahru unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Assalatu wassalam ala man qala, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi," wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إلى آخر الآيات. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah wa syukrulillah, tenrisanna-sannai assisellengenna essoe nennia wennie, pettangnge nennia tajangnge, natopada engkasiki ritu ri wenni maka-17 dari bulan suci Ramadan. Bettuanna ada Puang, 16 puasa pura ripapole, 16 tarawe pura ripaselennereng. Na iyaro mammuare sininna ritu pakkasiang-pakkasiang engka pura ripapole, weddingngi mancaji leteng pammase, Natorilolongengngi ritu asalamakengnge ri dua wanua, iyanaritu wanua lino enrengnge wanua akhirat. Sining tomatoa malebbiku yang sama-sama dimuliakan Allah. Ibu, magi tu, Bu? Itu tempat tidur apa tu? Iya. Jadi yang pertama, parellu ritu rifahang sibawa madeceng makkeda iyaro uleng Ramalang, uleng nillauna sininna nabi. Jadi hampir semua nabi itu minta bulan Ramadan. Mappamula Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Harun minta semua diberikan bulan Ramadan. Nasaba naissengngi allebbirenna. Salah satu kemuliaan bulan Ramadan itu adalah hanya di bulan Ramadan diturunkan Al-Quran. Jadi, iya melo ribicara ri wenni mabarakkae, iyanaritu ritujunna allebbirenna tau baca Al-Quran. Tapi sebelum saya sampaikan, meloka mappallebbangekki seddi hadis, yarega seddi riwayat yang saya kutip dari salah satu kitab, yakni kitab Ad-Durratun Nasihin. Makkeda Nabitta, "Man shalla salatil isya'i bi jama'ah." Niga-niga patettongi sempajang isya nasaba berjamaah, faka'annama shalla fi nisfil laili. Maka dia ibarat menegakkan atau mengerjakan salat sunat seperdua malam. Ibarat nasa Nabitta, massempajang sunna'i cipolo wenni. Jadi, 16, bekka 16 massempajang isya, berarti sudah 16 kali Allah berikan kemuliaan kepada kita, ibarat dipatettongi ritu sempajang sunna'e cipolo wenni. Kira-kira, Pak, Bu, narekko makkutanaka, pura niga massempajang sunna cipolo wenni? Ibu, sudah miki salat sunat seperdua malam atau separuh malam? Bapak-bapak sudah belum pernah ke barangkali ya, termasuk paccaramae, de'pa nengka nassempajang sunna mappammula, aga senna, mappammula mangaribi lettu subuh, de' nengka. Ya, kecuali para ulama-ulama dan nabi. Kalau umat akhir zaman, saya rasa tidak pernah. Tapi, makkeda Nabitta, narekko dagang ka ullengi moi, iya, kita mampu datang ke masjid salat Isya berjamaah, maka insya Allah, Allah memberikan kemuliaan ibarat kita menegakkan salat sunat cipolo wenni. Nawite masigi tawe e, biasa kalau malam-malam 10 ke atas atau mendekati 20, lecce'ni onro attarawenna tu umma sellengnge. Yang sebelumnya itu dia tarawih di masjid. Maka lecce'ni tu narekko tama'ni matu hari malam ke-20 ke bawah, lecce'ni tu onro attarawenna. Biasanna ko ri masigi e, maka tegi lecce, lecce'i mattarawe di mall e, lecce'i di pasa e. Maka hari pertama sampai hari ke-10, penno tu masigi e. Tapi sekalinna tama hari ke-20, kosong masigi e, penno pasa e. Betul tidak, Bapak Ibu? Tapi de' itu na termasuk masigi ta. Apa siaga ni masigi ujokkai termasuk masigi ta, ero apa berjamaah. Padahal sudah malam ke-17. Mamuare dulu mappatogengkengi di. Nasaba, iyapi matu dite tu barakkana puasata, taraweta, narekko leppe'i Ramalang. Jadi uppanna, pura malleppe tawi, nadileppe to talakkoe, dileppe'i sajadae, dileppe'i pakalu'e, dileppe'i lipae, dileppe'i waju kokoe, ai, maka parellu tu ritajeng Ramalang to paimeng. Itu pun kalau kita dapat. Sining tomatoa malebbiku. Baik, mari kita masuk ke inti persoalan. Karena ini malam 17 Ramadan. Jadi saya sengaja mengangkat, ya, mengangkat sebuah tema terkait dengan nuzul Quran. Ya, de' tomoga marukka dina, tapi je marukka ladde. De' tomoga mabbicara, tapi je massammeng. Boleh berbicara, tapi jangan sampai kedengaran suaranya, di. Ya, apa narekko marukkaki, de' itu matu narekki SSB panitia. Sisa-sisa buka. Mau sisa-sisa buka? Loki na, ko loki, amakoki di. Ya, sini teman-teman lebih. Nah, kita masuk bahwa iyatu diasengnge uleng Ramalang, salah satu keistimewaannya adalah malam diturunkan Al-Quran. Ada namanya Nuzulul Al-Quran. Aga diasengnge nuzul? Nuzul itu dari bahasa Arab, maknanya adalah turun, nonno. Al-Quran, aga diasengnge Al-Quran? Saya kutip dari bacaan salah satu buku yang ditulis oleh Profesor Doktor Umanna Khalil Qattan dalam kitabnya itu Mabahis fi Ulumil Quran. Makkeda itu panritata kero kitta ero, Al-Quran huwa kitabullah al-munazzalu ala Muhammad biwasitati Jibril al-muta'abbadu bi tilawati al-maftuh bi suratil Fatihah wal makhtum bi suratin Nas. Jadi, yasengnge Akorang iyanaritu kitabullah, warekkadana Puangnge, kittana Puangnge. Jadi, kita tidak perlu ragu lagi. Ya, wettukku makkuliah, tappa engka makkutana mahasiswa makkeda, kalau begitu berarti Allah itu bisa berbicara. Karena perkataan Allah itu Al-Quran. Iya, jadi terkait dengan Al-Quran, kita yakin bahwa itu adalah dari Allah. Warekkadana Puangnge, titik sampai di situ. Tidak usah kita persoalkan. Apa weddingngi keru teppe'e. Ya, narekko losiki bicara. Maka, al-munazzalu ala Muhammad. Iyaro Akorangnge dipanonno ilo Nabitta. Diturunkan kepada Rasulullah. Iniga panonnoi? Jibril, biwasitati Jibril, dengan perantaraan Jibril. Al-muta'abbad bitilawati. Iyaro Akorangnge narekko ribaca, de' itu napada WA. Iyatu WA narekko bacaki informasi, kita hanya dapat informasi. Makkedai, pada tanggal sekian, engka oto kecelakaan di Lattikku, eppa siswa mate. Itu informasi. Tapi kita tidak dapat pahala. Kalau Al-Quran, al-muta'abbad bitilawati, narekko ribacai, lolongki appalang, luar biasa pahalanya. De'na cedde. Bahkan makkeda Nabitta, "Man qara harfan min kitabillah," niga-niga baca Akorangnge seddi hurupu bawa ribaca, falahu hasanah. Nawarekki Puangnge ceddi deceng. Iye, na iyaro ceddi deceng, wal hasanatu asyru amsaliha. Na iyaro ceddi deceng Puang, 10 deceng nawarekki Puangnge. Berarti narekko nappiki makkeda, bi, bi, berarti 10 deceng nawarekki Puangnge. Apalagi ko makkedaki, "Bismillahirrahmanirrahim." Siaga hurufuna? Siaga hurufuna, Ardi? 17 ga, 19 ga? Taruhlah 17, berarti 17 dikali 10, 170. Itu di luar bulan Ramadan. Hadis itu berlaku konteksnya di luar Ramadan. Ustaz, bagaimana dalam bulan Ramadan? Bulan Ramadan adalah bulan syahrul mudha'afah. Bulan napaleccu-leccu appalatta Puangnge. Bahkan pahala sunnah bisa menjadi nilainya pahala wajib. Saya tidak mengatakan bahwa tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Pak, jangan sampai makkedaka tinro-tinrona tau mappuasa ibadah, nangkalinga jamaah nageso matinro. Mappamula pura manre sahur, lettu lo buka, nappa masedding. Apa loi lolonga ibadah, sehingga de'na natiko sempajangi. Iya, saya buka-buka hadisnya itu, dalam ilmu hadis, dia termasuk hadis dhaif, lemah. Iya. Tapi de'na magaga, iyaro hadis lemae, de'na magaga, makkeda gurukku biasa waktu makkuliah, tidak apa-apa kita sampaikan untuk kebaikan. Ya, tapi de'na wedding diala pegangan. Makkeda, tinro-tinrona tau mappuasa, lolonga ibadah. Matinro tuttuni, mappamura pura sahur, lettu lo mangaribi. Wah. Jadi tanniana ritu ibadah na lolongeng. Aga pale, bebbe kelo. Panno bebbe kelo, panappa matinro. Sini tomatoa malebbiki. Nah, dalam bulan Ramadan bukan lagi dapat 10, satu huruf, tapi bisa saja sampai 100. Nah, meloka makkutana makkokko, Puang. Makkunrai, oh, tadi makkunrai. Ibu, tomatoakku makkunrai, kira-kira narekko makkutanaka, Puang, tabe, nigana temme baca Quranna, sampai 5 juz. Ada yang sudah tamat ya, 5 juz ya, pasti sudah ada. Bapak-bapak mungkin sudah ada yang tamat sampai ya satu kali khatam. Jadi luar biasa hafalan kok. Luar biasa. Nah, sini coba-coba lebih. Nah, tanggal berapa turun Al-Quran? Para ulama sepakat Al-Quran itu turun pada malam Lailatul Qadar. Dasarnya adalah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadar." Sesungguhnya Kami telah menurunkan Al-Quran, kata Allah, fi lailatul qadar, dalam malam Lailatul Qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadar khairum min alfi syahr. Tissemmoga aga daseng Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu adalah khairum min alfi syahrin. Lebih mulia daripada 1000 bulan. Kalau kita konversi ke tahun, 1000 bulan itu bisa sampai 84 tahun. Berarti, narekko motoki matu mengaji tengah benni, tapi tidak ada yang tahu kapan itu Lailatul Qadar. Nabi hanya memberikan informasi itu turun pada bulan Ramadan, khususnya pada bulan malam-malam ganjil. Jadi, dena wedding dipakai ilmu anu, ilmu mattajeng. Makkeda malam 19, eloi makkasiwiang mengaji. 20 istirahat si. 21 nappa si napammulai mageso mengaji. Apa makkeda malam ganjil? Oh, pokoknya mulai malam ini gaskan untuk ibadah. Kurangi main TikTok. Semua punya TikTok? Ada TikToknya ya? Ada. Nggak apa-apa kita punya TikTok. Saya juga punya. Ya, saya juga punya. Tapi di bulan Ramadan kalau bisa kita kurang-kurangi dulu itu porsi main TikTok. Boleh kita TikTokan, tapi dengan amal ibadah, mengaji ki. Ya, dan rekko puraki mengaji, misalnya dibacai puraki masa sempajang subuh matu atau tahajud, ribacai silampa. Napaki ma TikTok. Jangan TikTok dulu kemudian mengaji. Jadi yang penting pura moki mengaji, napaki ma TikTok. Saya tidak larang ki main TikTok karena makkotoha makkoko jamange. Sini teman-teman lebih. Nah, berarti kalau kita nanti bangun tengah malam, nah tiba-tiba turun i Lailatul Qadar, maka narekko mengaji ki, massempajang tahajud ki, massempajang toba ki, mazzikir ki, na tiba-tiba naturun ki pammase, naturun ki Lailatul Qadar, insya Allah, maka itu pakkasiwiatta narekengi Puangnge, ibaraki makkasiwiang 84 tahun lamanya. Nah, hampir kapang usia manusia itu tidak ada yang sampai 84, makurang. Kalau ada 10 paling satu. Ya. Maka kalau bangun ki nanti ma ibadah, tiba-tiba turun Lailatul Qadar, maka kita dapat malam itu, insya Allah ibadah kita dihitung sama dengan 84 tahun. Pak Ustaz, magi pale narekko moto ka matu, teme, tiba-tiba turun Lailatul Qadar, berarti pada lona temeki 84 tahun. Ya, jadi tergantung. Jadi kita isi dengan ibadah. Kenapa Nabi rahasiakan turunnya Lailatul Qadar? Supaya setiap malam kita berjaga-jaga. Bahkan mulai malam pertama, mulai kita singsingkan pakai baju, singsingkan, apa namanya, hamparkan sajadah, maka kita beribadah kepada Allah Subhanahu. Rugilah orang yang sampai malam ini de mana nangka nabaca Korangnge. De nangka nacelle-cellengi akorangnge. Rugi. Makkeda Ustaz, maresa seddi, Pak, ko ka di kantoro e. Ada namanya Al-Quran digital. Makkeda engka seddi pura wangkalinga paccarama, tidak boleh ki pasang Al-Quran di HP. Boleh tiga. Jadi dena magaga pasang Al-Quran di HP. Makkeda Pak Haji, kena missengi tamaki di WC. Tama to iyaro HP ta. Iya. Ubale pakkotanana. Narekko de dipasangi Al-Quran di HP ta, maka aga ise'na HP ta? Ko tanya Facebook, TikTok, Instagram, WA, mammessengi manengi anu lino, buatan barat. Maka harus ada Al-Quran. Ya, sini teman-teman lagi. Supaya narekko tudang-tudangki di kantoro ta, de tu lekki akorang maloppo ladde, kan engka HP. Dibaca akorangnge. Ah, itulah kalau kita maknai ibadah dalam bulan Ramadan, kita ingin memetik sebanyak-banyaknya pahala di bulan suci Ramadan. Terakhir, teman-teman lebih, karena kita mau tarwih, pesan terakhir kami, bahwa Al-Quran itu adalah akan menjadi syafaat, diasengnge syafaat, pertolongan. Natoloki matu iyaro Puangnge, tettongi jolona Puangnge. Makkeda, "E Puang, aja lalo tapakko-pakkoangka kasi iye atatta e. Berikan rahmat." Kenapa? Karena selama hidupnya dia menjaga saya. Napiaraka wettunna tuo, bettuanna ada situturi nabacaka. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allama." Sikessi-kessina naseng Nabitta, pada idi maneng pallawangetta, iyanaritu man ta'allamal Qur'an, magguru Akorang, wa 'allama. Bukan hanya dia belajar Al-Quran untuk dirinya, tapi dia mampu mengajarkan Al-Quran. Jadi guru mengaji itu pahalanya luar biasa. Guru TPA itu luar biasa. Maka mari kita isi akhir-akhir bulan Ramadan ini, ko parellui aja to maddoja. Mappammulai wenni aja to maddoja. Ya, minimal jam 12 kita sudah tidur atau jam 11 supaya kita bisa bangun jam 2, jam 3. Kita ingin mengisi malam-malam terakhir bulan Ramadan, mamuare'i weddingngi ritu napanonorakki barakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barangkali iyana urapi rampe-rampengekki, narekko engka ada ku tappasalang, taparajangka addampeng, nasaba saya sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kesalahan dan kekhilafan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala napasiruntu siki matu ri uleng Ramalang tahun depan, dan bulan Ramadan inilah terbaik untuk kita. Kita tingkatkan intensitas ibadah kita kepada Allah sehingga akan menjadi jalan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian LKMD, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.